Koordenadór Direitus Umanus i Justisa, PDHJ, husu Ministériu Justisa atu hadi'a servisu saúde iha prizaun Becora no Suai. Agora, buat ne'ebé ke ba provedór nota katak presiza iha esforsu atu hadi'a ne'e maka servisu saúde iha prizaun nia laran. I depois seluk tan maka, por ezemplu, iha Suai la iha klínika. Becora iha klínika, maibé dala ruma ai-moruk la iha. Ai-moruk la iha. Seluk tan maka buat ne'ebé ke provedór hanoin, hakarak atu rekomenda untuk halo advokasia maka atu iha sentru reabilitasaun ba labarik, ou prizaun ba labarik menoridade sira. Tanba agora labarik menoridade sira sei ba hamutuk hela ho ema boot adultu sira iha Becora. Sei duni, tanba antes hanesan diretór nasionál ida, ha'u ema ida tékniku, halai liu ba tratamentu saúde ninian ba prizaun sira hotu, rekoñese. Tanba iha Suai duni ita seidauk iha klínika, maibé atu hatete ba ita-boot sira katak istória prizaun Suai ne'e, uluk ne'e la'ós prizaun. Maibé ne'e rumah tahanan ida. Maibé nia mai ho nia infraestrutura para atu atende ba rekluzu preventiva sira. Entaun, para atu bele rezolve garante tratamentu saúde ne'e la'o nafatin, entaun iha Suai ne'ebá ne'e ami iha sala ida para atu bele fó espasu ba ita-nia ofisiál saúde sira. Ba ida-ne'e, Diresaun Nasionál inklui ho ninia prizaun Suai ne'ebá ne'e sempre iha nafatin komunikasaun di'ak, liña koordenasaun di'ak, ospitál referál, deskulpa, ospitál iha Suai ninian ne'ebá ne'e. Ne'ebé kada semana-semana sempre médiku sempre bá halo tratamentu.